Omoerio oye abagusii baminto, ninwe mwantebete tarembiri omotienyi o gatano, genda isiko origie chikura. Ribaga eri mwang'ete noo rire mpaka bono? Genda isiko ndigie chikura? Nkorere amang'ana aya engencho Senator ominto, eh, omoishimiwa Peter Munya, ore omosani oo, and the party leader ya PNU, nantoma na condolences na 50,000 shillings ngokoa. Omoishimiwa Martha Karua, senior counsel, omosani oo, tore nere United Opposition, nantebie ndete amagomba aye igaa. Omoishimiwa Stephen Kalonzo Musyoka nang'akerete esimba botuko, nere he told me ndete amagomba aye igaa. A party leader ya Wiper, the movement and the presidential candidate. Twensi pi noo tore amo egroup eria. Gotong'ona kogamba ng'ora ng'ora ng'ora, lakini naende nabo nkobatebia ng'a namorigereria mwensi ase more aa, omonto obwate chinguru aranyare omonto oyo ninche. Na ne nenyameni oyo natana gochesa naende omanyete tago mogoaka matitiri intwe mogotonyara. I mean we will sort you out. Igo mbamanyete nonye mbarabwo ng'a omonto oranyare omonto oria ninche. Naende ntayarende korusia esati tochakane. Yeah, buna Nyasae aratoe ribaga. Motosabere abanto baito, Nyasae abe nainwe, naende togenderere koba amo, ee, bono ne chingaki chire bosio. Naende mokwanirie abanto baminto ase mokogenda nka mobatebi mbuya mono ase amasabo abo, Naende togenderere koba amo ase erieta ria Nyasae. Mbuya mono sana.